Жәабран 21 ҳмилаҭ рыԥсҭазаараҿы акыр зҵазкуа мшуп. Ари аҽны диит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Иара Аԥсны арҿиаратәи, арккаратәи усхкқәа шамахамзар зегьы дрылахәын, даԥхьагылан. Аԥҵаҩы диижьҭеи 151 шықәса аҵра иазкны шьыжьнаҵы Аҟәа ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Доуҳатә культура уасхыр азышьҭазҵаз ауаҩы, ажәлар рҿы зырцәажәаз, аҩыра рызҭаз, алитература рзаԥызҵаз, акультура еиуеиԥшым егьырҭ аганқәа зегьы рҟны ауасхыр шьҭазҵаз ауаҩы, ари ауаҩ ду ихьӡ еснагь ҳара иԥшьоу акы акәны ҳахәаԥшуазароуп, уи ҳаиднакылозароуп. Иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҳҭахуп Дырмит Гәлиа ишҟа ахьаԥшра, ирҿиара ашҟа ахьаԥшра. Ҳара Дырмит Гәлиа шаҟа иҩымҭақәа шаҟа ҳрыԥхьо, игәалашәарақәа шаҟа ҳрыԥхьо аҟара инарҵауланы даадыруа иҟалоит. Шәышықәса раԥхьа акәзаргьы ииҩыз, иҭижьыз, ажәлар ирзынижьыз, аҭоурых иазынижьыз зегьы иахьагьы актуалра шрылоу ирылоуп. Асахьаркыратә ҩымҭақәа рыдагьы иара иԥсҭазаара, ибиографиа, игәалашәарақәа, имемуарқәа, ишәҟәқәа, арҭ зегьы иаадырԥшуеит Дырмит Гәлиа ихаҿра, ус анакәха, ҳажәлар рхаҿра. Имыӡааит Дырмит Гәлиа ишьҭеиҵаз ауасхыр, ҳажәлар аԥеиԥш бзиа ирымазааит, Дырмит Гәлиа ихьӡ ҳаиднакылалааит. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ҳаԥсуа жәлар зегьы-зегьы рҿы аазыртыз, изырцәажәаз, рбызшәа змырӡыз, ркультура змырӡыз, еихазҳаз, ари ахаан азыҳәа ҳаԥсуа доуҳатә культураҿы дынхоит. Уаҵәы игылоу аҿар дарбанызаалакгьы Дырмит Гәлиа ихьӡ дара рзыҳәа иԥшьазароуп, избанзар уи дызҿыз аус дуӡӡоуп иахьа ҳара ҳаиқәырханы ҳаазго. Сара жәеинраалак саԥхьоит, Дырмит анкьа иҵегь санқәыԥшыз изысххьаз. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә арҵысуан, аӡә иԥсы зегьы раӡаны, уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Аԥсуа доуҳатә культура аиқәырхара иашьҭаз, зыԥсҭазаара зегь уи иазызкыз Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны-музеи аҟны имҩаԥысит «Абри соуп сара» захьӡу альбом аӡыргара. Уи еиқәыршәаҩыс дамоуп Геннади Аламиа. Абри ауаҩы абриаҟара иашаҵәҟьаны, абас инҭкааҵәҟьаны ихигаз зегьы-зегь удыруазар, ари ауаҩы анцәа иишаз иоуп акәымзар, ус дуаҩытәыҩсаны адгьыл аҿы ииз ауаҩы ариаҟара илшоит ҳәа длеилшаз сара макьанагьы схаҿы исзаагаӡом. Убри уизхәыцуа уаналагалак ауп, нас егьа уадаҩра урықәшәаргьы, егьа ԥсҭазаараҿы егьа ԥынгыла уоургьы, уара ууаҩызар, уара агәра угозар, ужәлар урҭахызар, ужәлар рзыҳәан ухы уамеигӡо, ажәа амцхәгьы мҳәаӡакәа. Хазы иганы ари амузеи ахыбра аҵаҟа акәымкәа, ачаџьара иахьцәыругогьы абри музеин, убрыс иҟалартә еиԥш иҟарҵеит. Ажәалеи сахьалеи еиҿкаау ари аҭыжьымҭа Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиареи анубаалоит. Иара архивтә ҭаҵәахқәа рыла игәылҭәаауп, уи аҟны амузеи аусзуҩцәа рлагала рацәоуп. Иара абри амузеи аҿы аус аазуа зегьы, ҳазегьы, аӡә дналымхӡакәа, абри ашәҟәы аизгара, абри ашәҟәы азы аматериалқәа реизгара иаҿын, мызк акәым, ҩымз ракәым, ирацәаны. Избан акәзар, уи нас, шәа ижәдыруеит, ара афотоматериалқәа рацәаны иҟоуп, афотоматериалқәагьы арҭ ирхыҵуа рацәоуп, ианҭыхызгьы, ишҭыхыз агьыз азыҳәан ара иҟаҵатәыз рацәаны иҟан. Иара ирҿиара инапы злакыз ҽа блак ала иахәаԥштәуп, уи ибиографиагьы ирҿиара иалацәажәахьеит асовет аамҭазы, иахьатәи аамҭазы иқәнаганы иҟоуп даҽа блак ала ихәаԥшны иҭҵаара. Уи азыҳәан афонд аматериалқәа еиқәшәоуп, ҳахиоуп, адырра змоу иҵегьы ҳаидгылар, еиӷьынгьы еиқәнаганы иҭҳажьуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ирацәоуп иҭҳажьыша ҳаԥхьаҟа иҟоу, уи салам шәҟәқәа, уи иара изырҳәахьоу, иара изыркхьоу. Аха абри ҳамамзаара алшара ахьмаҷу азыҳәан, амузеи аусзуҩцәа зегьы рыхьӡала исҳәар сылшоит, зегьы гәыла-ԥсыла иазыҟоуп, аха иҟоуп иҳалшо, иҟоуп иҳалымшо. Иахьа уажәраанӡа иҳалымшеит аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара, уи ҳара иҳалымшеит. Иахьа уажәраанӡа иҳалшеит иҟоу, еизго ацҵара, аизырҳара, афондқәа рзырҳара, иҳалшаӡом ареставрациа аҟаҵара, уи аспециалист аҭахуп, уигьы ҽа блак ала иахәаԥштәуп, иазхәыцтәуп. Уи акы, иҩбахаз ари, нас, знапы алакыз амузеи аусзуҩцәа зегьы, Светлана Венор-иԥа аԥхьа шәнаргылан, Геннади Шьаликәа-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны, ихҭыс дууп. Аусумҭа аҭыжьра алыршахеит Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра инамаданы еиҿкааз аҳәынҭқарратә комиссиа ацхыраарала. Иара атираж 1000 рҟынӡа инаӡоит, ацәа ирхиеит асахьаҭыхҩы Витали Жестков. Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара иазку шәҟәы хәыҷнык наиркны иҭагӡаны, убри даара ицәгьан, инапы злахәымыз егьыҟамызт, атеатр роума, апублицистика аума, ажәеинраалақәа хазы, хазы, нас, уажәларратә ԥсҭазаара зехьынџьара инапы алахәын, зегьы ҳарбар ҳҭахын, зегьы ртәы хәыҷык-хәыҷык ҳәаны, излауала. Убри акәын ицәгьаз, избанзар аматериал даараӡа ирацәоуп, ашәҟәы ианымлазгьы рацәоуп. Ара иаахьаз, адунеи ахьынӡанаӡааӡо иаахьаз ашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа рҳәамҭақәа рцыԥҵәахақәа ыҟоуп. Араҟа Дырмит изку ажәеинраалақәа иреиӷьӡақәа алԥшааны иҟаҵоуп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирыҩхьоугьы, аурыс шәҟәыҩҩцәа ирыҩхьоугьы, наҟ аҳәаанырцә ирыҩхьоугьы. Ахьырҵәаҵәақәа, ахьыршәыгәқәа ҳәа иҟоу зегьы-зегьы еилыԥшааны, еилыҟәшәааны иааганы амозаика еиԥш абас иҟарҵеит, аха ари ус ирԥшӡаны, ихыркны иҟаҵоу акәӡам, ҵакыла иӷәӷәоуп зегь раԥхьа иргылан, егьыс аестетика ӷәӷәа амоуп. 151 шықәса раԥхьа иҟалеит аҵак дуӡӡа змаз ахҭыс, аԥсуа жәлар Анцәа даҳзааишьҭит анаҩс ҳмилаҭ рзы ихьӡырҳәагахаз, ҳҭоурых аҿы хәы змаӡам алагала аанзыжьыз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Иара аԥсабарала илаз абаҩхатәра иабзоураны иаԥиҵаз аусумҭақәа ԥсра рықәым. Арккаҩы изкыз афильм ҿыцгьы дырбан ахәылԥаз иалахәыз. Дырмит, ахәыҷра, амҳаџьырра, атәым жәҩан, атәым ӷба, ахҵәара, адагәара. Дырмит Гәлиа ииубилеитә шықәсы иалагӡаны илитература мемориалтә ҩны музеи иаҭааит 5000-ҩык рҟынӡа аҿар. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.